Nyob zoo rau kuv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus rau thaum lub sij hawm yuav tsaus ntuj no thiab yom. Los mus tawm kuv yog uncle thiab kuv txiv lawv npaj los mus tsev lawm na. Ces ntawm no kuv kuj yog tub roob yom, yuav coj peb pais laij tua nas ua si ua ke na, seb vam thiab cia siab tias kuv yuav ntsib tsiaj ntsib nas tej ntawd yom. Nej caum caum kuv pais ua ke na yom. Ua tsaug ntau ntau rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus uas tseem pab txhawb nqa kuv thiab. Nej kuj yog pab pab kuv kawg nkaus, qhov no kuv ua tsaug rau nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis thiab muaj txiaj ntsig uas nej muab pub rau kuv. Pub pem pem yom. Ntu no peb tso nyuj rau ces txoj kev ces muaj muaj pas av kawg nkaus li no li yom. Pas av ces tog tog no xwb ne. Coj peb mus tua nas pub saum no yom, seb puas muaj nas. Nej ho caum caum kuv pais ua ke thiab yom. Kuj yog lub ntuj no kuj yog dub dub ib yam li lub ntuj hlawv teb na yom. Xob xaib tej zaum lawv hlawv teb los yog tias lawv ua hluav taws dim los yog toj kub hnyiab tej ntawd thiab. Rau qhov tias koj ntsia ib khej ntawm no kuj yog tias ntxoov nyom thiab tus duab tshav ntuj los nws tsis cim iab na yom. Nws kuj yog ib tug duab tshav ntuj uas nphob nphob ib yam li lub ntuj hlawv teb na. Txog lawm, txog txij kuv yuav zog lawm, lam zog tso no seb puas muaj nas tuaj na. Muaj nas tuaj thiab tsis muaj los ib pliag no seb puas pom nas yom. Qhia ntawm kuv cov phooj ywg nej tau pom xwb na yom. Qhov no kuj yog qhov no ib kuv tuaj qaib qus xwb na, kuv tuaj qaib qus ces kuv tuaj ntawm no xwb na. Peb tug nkaus na yom, peb tug nkaus. Tej tau tus no. Tau mas ib tug tuaj noj saum no na yom. Noj saum no. Tuaj ob tug, ib tug mas tuaj txog nrad, ib tug tuaj noj saum no. Tus saum no kuv tua kuv tsis nco qab ntsia xyov nws khiav los nws tseem nyob. Tsis paub yog. Kawg mam li los xav xwb na yom. Tsaus ntuj qab qab. Ub, txi txeeg tim phom mas muaj ceem tas tas. Tus ua si tsaus ntuj na. Tua tau ib tug na. Peb tug na. Qhov no tua tim ces txiv xyoob tim no yom. Tua tim ces txiv xyoob tim no. Them rau poob ntag, peb khawm kiag los xwb yom. Ces no ces tua tau ib tug no na, tua tau ib tug no na, li qhov peb pom no na. Tej qhov muaj txawm txuam yom, nag hoob twg na yom. Tuaj peb tug nkaus tab sis ob tug ces tuaj nram no yom, ob tug ces tuaj nram no na. Ob tug tuaj nram no, ob tug nram no, ob tug tuaj lawm qab yom. Ib tug twb tuaj ua ntej saum tsob txiv xyoob os. Ces ntxhov ntxhov saum no kuv thiaj tsis tua na yom. Kuv yeej pom nws thiab tab sis mas kuv pom nws tsis tshua qhav na yom. Ces tus no tuaj ces tuaj ncaj qha rau tus nqaij xyoob tim no na yom. Tus nqaij xyoob ntsuab ntsuab es tav tav toj es ntawm kis paj dag no tiag. Ces kuv tua tim no na yom. Ces kuv tua tau ib tug na. Kuv dib qaib ces kuv dib no na. Kuv twb pom kiag rau tus nqaj no xwb yom. Tus nqaj loj no, tus kuv tua tau. Tus plaub ces pom lug thiab no. Tua ntawm lub hauv paus ntoo no yom. Tua kiag ntawm lub hauv paus ntoo no. Tua sab ntawm no lawm. Tua qaib qus na yom. Kuv tsis nyob deb thiab, kuv nyob ntawm lub hauv paus ntoo no na. Nyob ntawm no. Kuv tua qaib qus ces kuv nyob no. Kuv nkag nkag nrad ces rau ntua rau kis ncaj no nrad poog nrad xwb yom. Kuv qhav kawg thiab. Kuv tus qaib mas kuv tso ntawm tus nqaj tom no, tus nqaj ntoo loj no. Yog kuv hnov cov qaib qus raub raub ntawm nrad ces kuv npaj sab pem. Cas kuv ntsia tus loj los nkag nkag nrad no tuaj yom, nkag nkag nrad lub hauv paus xyoob, tsob txiv xyoob no lawv los raub txiv xyoob na hnub ib. Kuv twb tua tau ne. Nyiam tau ntev nyuam qhuav tau ob hmo dhau los no xwb yom. Ces tua tau ib tug nas ces, nas mas tseem yuav tuaj tab sis nas hoob twm tsis tuaj yom. Yuav tsaus ntuj thiab, nas hoob twm mas tej zaum yuav tsis tuaj na. Tab sis nas txheeb tuaj kawg na. Tseem tshuav cov nas txheeb, cov nas txheeb mas nws tuaj lig lig, tab sis kuv yuav tsis zov lawm yom. Kuv pais mloog pem no thiab, kuv hnov qaib qus quaj, hnov qaib qus quaj ces yuav pais dib qaib qus na yom. Yuav tuaj tag kis sawv ntxov tuaj dib qaib qus. Qhov no ces kuv tsuas lam zov ib lub sij hawm kom lub hnub yuav poob, cov qaib qus quaj quaj chaw pw na, ces yus pais mloog ces tag kis yus nqa phom, yus nqa qaib dib tuaj dib xwb. Kuv dib tsis deb li, ob tug qaib kuv dib no ces ib tug kuv dib no, ib tug kuv dib pem lub roob uas yuav luag nce toj pem xwb yom. Tsis deb mas hais sib ze xwb yom, li ib daim teb me no, yog li peb hais ib daim teb me no xwb yom, nws tsis deb kiag li na. Kuv nyuam qhuav dib peb tug nqaj xwb na yom. Dib ib tug ntawm ntawd ho, dib ib tug tus loj loj no yom, tab sis kuv qhib qhib taub ces, kuv qhib qhib taub ces tus mob qaib cuam saud tas thaum twg kuv yuav dag kuv tus qaib yuav muab tus nqaj txo. Mus qhov no pem puas hnov qaib qus quaj, hnov qaib qus quaj ces pais mloog qaib qus na, nej nrog kuv pais ua ke na. Tuaj tig ntua puag pem tshav nyuj no na, tuaj tig ntua puag pem peb lub tshav nyuj. Nram qab taw tshav nyuj no yom, qhov no rau pem tshav nyuj tsis deb no. Noog mas yam lub tiaj teb no xwb yom. Thiab mas cib cib cob cob no yom. Mloog seb ib teg puas hnov qub quaj na. Ces no yuav tas caij, yuav tas sij hawm uas qaib qus quaj quaj lawm na. Ces seb ib pliag tom ntej no puas hnov qaib qus quaj qhov twg na. Hnov qaib qus quaj qhov twg no ces kuv mam li muab yees rau peb tau mloog na. Tej no mas qaib qus raub tshaj plaws li. Tom tej pab dhau tom no na yom. Peb cov teb ces, peb cov teb xyoo no ces peb nyob no puag nram no na, puag nram no. Ces no kuj yog qab ntuj liab plooj puag tim no, dab laug quaj ntsuag qees ntawd xwb na yom. Tab sis kuj tsis hnov ib tug qaib qus quaj qhov twg li thiab. Tus teb ntsej muag tau xwb hais tso suab qaib qus na yom. Kuv tsis paub tias xyov hmo no nws puas yuav quaj chaw pw na yom. Quaj chaw pw thiab tsis quaj chaw pw los peb lam mloog ib teg seb zoo li cas na. Kuj yog hais tias nce tuaj deb kawg nkaus puag pem no thiab. Kab me noog ces nws quaj sawv sawv ne yom. Hnub dab laug mas quaj tu kho siab tiag tiag li na. Kawg hnub dab los mob tej pab dab no mas cov tsis tsis ruag ruag xwb yom. Ces no tsaus ntuj yom, kuj yog kuv mloog mloog tau ib pab qaib pw ntawm no na. Pliag kuv coj peb pais tsom seb puas laib li cas na. Nej nrog kuv pais ua ke, pw kiag ntawm tsob zoov loj loj ntawm no na yom, ntawm tsob qab zoov loj loj ntawm no. Pliag nej ho nrog kuv pais tsom ua ke seb puas pom li cas na yom. Kuj ze ze ntawm ntug kev thiab xwb. Ces kuv twb mus yuav luag pom nws yom. Tab sis mas qaib qus mas nws qub qub kawg nkaus li na yom. Hmo no kuj yog ib hmo uas xiab 16 na yom, lub hli yuav tawm ib nyuag hli zog yom. Txawm li ntawd los txhob xav li cas, nej ho nrog kuv pais ua ke na yom. Ib pliag tom ntej no kom lub ntuj tsaus kiag ntawm qhov muag kuv mam li coj peb pais ua ke na, kom phov pab hais tias lub hli nws txhob maj tawm na yom. Lub hli mas yuav tawm rau tim no yom. Ces ib pliag no kuv mam coj peb pais tsom ua ke na, seb puas pom li cas na. Tsis no ces kuj yog lub hli twb tawm tim no lawm yom, puag ta nyuam qhuav mus txog ntua pem cov qaib yaj npig npig npawg npawg xwb yom, nej puas hnov Txawm tias tej nyaj nej yuav hnov thiab, yam pim pim pam pam xwb ces twb tsis tau kab teeb li yom, qus tiag tiag. Paub cov qus no mas tag kis nqa qaib dib tuaj dib aus tus laus xwb, txhob aus cov poj. Xav tias tej zaum yuav tsom laib thiab na yom, tab sis mas tsom tsis laib na. Hmo no hmo xiab 16, tseem nyob puag pem tshav nyuj no xwb, nqis qhov no rau puag nram nrad deb heev na. Tseem pais li 1 xuab moos kev tsawv tsawv na thiaj li mus txog puag nram tsev teb. Sab heev los cov phooj ywg los thaum tuaj kuj tsis sab thiab yom, tab sis thaum rov qab tsis laib tsis mas sab tiag li na. Qhia li ntawd no nej xwb. Tab sis ces kuv twb rov qab los txog ntawm no lawm yom, kuv tab tom yuav npaj rov qab lawm na, kuv ib leeg tuaj thiab xwb yom. Ces no ces yog 7 moos yuav txog 8 moos lawm na, kuv tseem zaum puag pem no npaj tab tom yuav rov qab sai sai tam sim no lawm yom, lub hli twb tawm puag tim qab ntug no na. Kuj los txog no ces kuj yog ntxawm nkawd kuj cub tau ib co ntses no thiab yom. Ces los noj nqaij ntses ntxuag mov na. Qhia ntawd rau nej noj nqaij ntses ntxuag mov ntses dej. Cov tom no yog ntses cub ne yom, twb muab cub siav lawm. Ua tsaug ntau rau cov phooj ywg uas nej tseem caum caum kuv pais tua nas los thiab yom. Peb mam sib ntsib rau daim clip tshiab na yom. Ua tsaug ntau ntau rau nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis nej tseem pab los saib kuv thiab. Kuv tus room ua tsaug ntau ntau rau nej na. Peb mam sib ntsib rau hnub tshiab rau tag kis sawv ntxov. Yog yuav pais tam sim no los mam muab yees rau peb tau saib ua ke dua na.